Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏ къэхъукъащӏэхэм я еджэгъуэ пӏалъэщ. Абы къриубыдэу фыщыдгъэгъуэзэнущ Къэрэшей-Шэрджэсым адыгэ дунейм къыщыхъуа ӏуэхугъуэхэм. Гъуэгу зэблэкӏыпӏэхэм ехьэлӏауэ зэрызекӏуапхъэ хабзэхэр гъэзэщӏэным щӏэблэр хуаущиящ Хьэбэз еджапӏэм деж. Псори зыгъэгузавэ уз зэрыцӏалэм щызыхъумэ вакцинэр цӏыхухэм яхэлъхьэныр щокӏуэкӏ Архъыз жылагъуэм. Хьэбэз и деж щекӏуэкӏащ волейболымкӏэ республикэм и пашэныгъэм здыщӏэбэна зэхьэзэхуэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Бэрэмыкъуэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ Къэрэшей-Шэрджэс лъэпкъ къэрал библиотекэм и деж къыщызэӏуахащ республикэм ис лъэпкъхэм я литературэмрэ гъуазджэмрэ здагъэлъагъуэ здыщӏэплъыкӏ декадэр. Си адэжь лъахэр тхыдэм упызыщӏэ лъагъуэщ фӏэщыгъэцӏэр иӏэу. Абы куэду хэтахэщ тхакӏуэхэр, журналистхэр, усакӏуэхэр, ищхьэ курыт еджапӏэхэм я еджакӏуэхэр, щӏэныгъэрылажьэхэр, егъэджакӏуэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъыбэу ис лъэпкъхэми я бзэкӏэ ӏуащ усэхэр, уэрэдхэр, утыкур ягъэдэхащ къэфакӏуэ гупхэми. Зэхуэсым хэтахэм лъэкӏыныгъэ яӏащ абдеж къыщызэрагъэпэща теплъэгъуэхэри щӏаплъыкӏыну. Тхылъхэр, сурэтхэр теухуауэ щытащ Къэрэшей-Шэрджэс автономнэ областыр илъэсищэ зэрырикъум, Урысейм деж щагъэнэӏуа технологиехэм я илъэсым Къэрэшей-Шэрджэсым деж мы гъэр медицинэм ейуэ зэраубзыхуам хуэгъэзауэ Дохутырыр псэкӏэ къыхэсха ӏэщӏагъэщ жыхуиӏэ гъэлъэгъуэныгъэр. Декадэр махуипщӏкӏэ шэщӏауэ екӏуэкӏынущ. Абы къриубыдэу махуэ хэха яӏэу я литературэр, гъуазджэр щагъэлъэгъуэнущ урысыбзэкӏэ, къэрэшеибзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ, абазэбзэкӏэ, нэгъуеибзэкӏэ. Литературэм, гъуазджэм, щӏэнхабзэм зегъэужьыным хуэлажьэ лъэпкъым и бынхэри щагъэлъэпӏэнущ. Ди хэгъуэгум наӏуэ зэрыщыхъуащи, минитӏрэ етӏощӏанэ илъэс къызэднэкӏам коронавирус уз зэрыцӏалэм и зэрыхьзэрийм емылъытауэ ди жылагъуэхэм ӏэзапӏэу 70 щаухуащ. Атӏэ зэрыдунейпсоуэ нобэми ныжэбэми щхьэщӏэгупсысым цӏыхур химыдзэ хъуркъым мы уз хьэлъэм, икӏи абы хэкӏыпӏэу хуагъуэтыр вакцинэ жыхуиӏэр зыхэлъхьэныращ. Мы ӏуэхугъуэр Архъыз деж зэрекӏуэкӏам хуэгъэзащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Узыншагъэм зыкӏэлъыплъ щӏыпӏэу икӏи абыкӏэ япэрей бэкъуэгъуэу ябжыр ди къуажэхэм щыщыӏэ ӏэзапӏэхэрщ. Икӏи фельдшер-акушер хуэӏухуэщӏэхэм лэжьыгъэхэр щызэщӏоплъэр. Апхуэдэхэм ящыщ зыщ Архъыз и ФАП-р, ар Байрэмыкъуэ Нурхъан и нэӏэм щӏэтщ. В поселке вакцинация проходит активно. Жители подходят на местах. Более старший возраст мы делаем на дому. Эпидемиер тэрэзу зэщӏэдгъэхьэн папщӏэ вакцинэр зыхэлъхьэныр ӏуэху пажэщ. Сэри зыхезгъэлъхьащ икӏи сыарэзыщ. Аращ мыбы хэкӏыпӏэу иӏэр. Ди цӏыхухэр я зэхэщӏыкӏымкӏэ еувалӏэмэщ узым щыхъума дыщыхъунур икӏи апщыгъуэращ цӏыхубэ иммунитет щызэдгъэгъуэтынур. Итӏанэ къыжыӏэн хуейщ ди ФАП-р вакцинэр зэрызехьэн хуейм и мардэхэр гъэзэщӏа хъун папщӏэ щӏыӏэлъэхэмкӏэ зэрызэщӏэузэдар, дыщыхуэныкъуэ псори зэрыдиӏэр, жеӏэр Байрэмыкъуэ Нурхъан. Адэкӏэ цӏыху зэблэкӏхэм ящыщ гуэрым жеӏэр, куэдрэ гупсысэ сыхэтами, сыт сщӏэн хуейр жысӏэурэ таучэл схуэмыщӏами, зыхэслъхьэн хуейуэ нобэ сеувэлӏауэ арщ, икӏи шынагъуэ лъэпкъ симыӏэу сыкъэкӏуащ, жи нэгъуэщӏым. Гъащӏэр къыщыхэпхкӏэ вакцинэращ сэ хэкӏыпӏэу слъагъур, жеӏэр Архъыз щыпсэу, щылажьэ Ашыбокъуэ Беллэ. Ну, гупсысэм ухэт, дауэ хъуну, дауэ сыхъуну, сыт къысщыщӏыну? Си анэр щысымэджам дыщӏэныр тцӏыхутэкъым. Хьэлъэу щхьэщыкӏа и кӏуэцӏми нэсауэ апхуэдэ зэманым дита. Си анэр гугъу зэрихьа, сыдегушхуэри, гугъу зэрихьа слъагъури, нобэ сэри сыкъэкӏуэну си мурад сщӏа. Архъыз къуажэ цӏыкӏум дэт фельдшер-акушер ӏэзапӏэм деж а махуэм вакцинэр ялъысащ цӏыху тӏощӏым. Сытми зэман кӏэщӏым къриубыдэу мастэ хэлъхьэныр зэщӏагъэхьэн я мурадщ ӏэзапӏэм и лэжьакӏуэхэм. Щакӏуэ Мусалий, Бердиев Расул, Савенкэ Ольгэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. ВПР фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ урысейпсо къызэрапщытэж лэжьыгъэхэр щӏэгъэхуэбжьауэ къэралым и еджапӏэхэм щокӏуэкӏ. Еджэгъуэ ӏыхьэу гъатхэ щӏэдзапӏэм я япэрей лэжьыгъэхэр зэрызэфӏэкӏам Куэшхьэблэ дэт гимназием щыкӏэлъыплъащ ди тезых гупри. Бзэхэмкӏэ диктантхэр, географиер щӏэплъыкӏынхэр зэфӏагъэкӏагъэхэщ. Щӏэныгъэ къэпщытэжыным къыхэшащ цӏыкӏунитӏэхэм къинэмыщӏауэ мыдрей еджакӏуэ щищым щӏигъури. Мыгъэрей илъэсыр хуабжьу къыдэхьэлъэкӏащ, сыту жыпӏэмэ, мы дызэрыщысахэр. Мы узыр щекӏуэкӏа зэманыр къапщтэмэ, сабийхэм куэд дагъэхуащ. Дэри зэрытхузэфӏэкӏыу дызэрыхуейуэ дадэлэжьэфакъым. И абы щхьэкӏэ жыпӏэнумэ, адрей илъэсхэм елъытамэ, къыдэхьэлъэкӏауэра зэрыщытыр. Дызэрыхуейуи Тхьэм ирещӏэ, едгъэкӏуэкӏауэ къыщӏэкӏынкъым. Лэжьыгъэхэми дызэрыхуейуэ дгъэувыфакъым, сэ сщӏэрэ, тхур ди мащӏэу, плӏыр нэхъыбэу, нтӏэ, щыри ебэкӏыу, мис апхуэдэурэ екӏуэкӏа. Япэрей дыдэу ВПР-хэр зытхахэр ещанэ, еплӏанэ классхэм хэсхэращ. Я япэрей экзаменхэм цӏыкӏухэри жэуаплыгъэ хэлъу бгъэдыхьащ, диктант, сочинение фӏыуэ зытхыу щытхэр мыпхуэдэу щӏэплъыкӏыныгъэхэм гугъу иригъэхьынукъым. Адыгэбзэ бджыну, урысыбзэ бджыну уигу ирихьу пӏэрэ, Расул? Сэ сфӏэфӏ диктант стхыну. Сэри диктант стхыну фӏыуэ солъагъу, абыкӏэ тху къэсхьа. Сэ си цӏэр Абидокъуэ Руслан, еплӏанэ классым соджэ. Зы махуэ дыгъуасэ ВПР дытхати, 33 балл къэсхьа. Ар пять тху хуэдэу макӏуэ. Дауэ уеджэрэ адрей предметхэмкӏэ, Руслан? Фӏыуэ соджэ, тхукӏэ соджэ. Псорикӏи? Сыту фӏыщэт, сыту фӏыщэт, Руслан. Къыхэпхауэ пӏэрэ узэреджэну инышхуэ ухъумэ? Сэ ин сыхъумэ хирургыу седжэну сыхуейщ. Класс нэхъыжьхэм я гугъу пщӏымэ, ахэми географии есэпи къызэзынэкӏа классхэр щыӏэщ, адэ-анэхэр я гъусэу ЕГЭ зытхахэри яхэту. Езы егъэджакӏуэхэр псэемыблэжу урок жаӏакъым, классщӏыб лэжьыгъэ жаӏакъым. Махуэм лэжьыгъэр дыухауэ шэджагъуэ нэужьым ди зэман дыщымысхьыжу дыкъонэ жаӏэу я зэманри яфӏэбылыму щытакъым. Сабийхэм куэд зэрабгъэдэлъхьэным, куэд зэрагъэщӏэным, куэд ягу къызэрагъэкӏыжыным пылъу апхуэдэу хуабжьу жыджэру пылъа ди егъэджакӏуэхэр. Гъатхэ зыгъэпсэхугъуэ зэманыр зэфӏэкӏа нэужь къызэфӏагъэкӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ адыгэбзэкӏэ ятх диктантри, мы еджапӏэм и деж ари тыншу къызэранэкӏащ. Дигукӏи ди псэкӏи дыхуэхьэщыкъыу адэ-анэхэри къедгъэблэгъауэ ди егъэджакӏуэ гупри псори дызэхуэсщ аби диктантыр дытхащ. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, зы абазэ цӏыхубз пэщӏэдзэ классхэм иригъаджэт Щакӏуэ Фатимэ Георгий и пхъуми. Узыфӏэмыкӏыжыну, къабзэу, зы щыуагъэ хэмылъу, емыуэжауэ, къемыуэжауэ, работэр зэпыцӏыукӏыу къытхуитха. Дэри ӏейуэ дытхауэракъым, тху къэзыхьа егъэджакӏуэхэри дыкуэдыкӏейт. Ну, ди щхьэ дыкъыщытхъужкъым, ауэ дымыдзагуэу зыкъэдгъэлъэгъуауэ ара. Нэхъыфӏ дыдэу диктантыр зытхауэ къытхэкӏар Щакӏуэ Фатимэщ. Абы щхьэкӏэ фӏыщӏапщӏэу сом щитху абы хуэдгъэфэщауэра. Амирокъуэ Ибрэхьим и цӏэр зезыхьэ Куэшхьэблэ гимназием егъэджэныгъэфӏкӏэ еджакӏуэхэм щӏэныгъэфӏ къэгъэлъэгъуэнымкӏэ хабзэфӏхэр яӏэурэ кърокӏуэкӏ. Мы махуэхэм ирихьэлӏэу ебланэ классхэм урысыбзэмрэ инджылыбзэмрэ, епщыкӏузанэхэм географиемрэ физикэмрэ, еплӏанэхэм урысыбзэр, есэпыр, дыкъэзыухъуреихь дунейр зыдж предметыр жэуэ тыныр къызэфӏагъэкӏащ. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъуэгум щызекӏуэкӏэ щӏэблэм къалъыс фэбжьхэр гъэмэщӏэным хуэгъэзащ зэманым къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс управлением и ГАИ къудамэм иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэр. Абы ипкъым иту Фысакъ, сабийхэщ къыхуеджэныгъэм щӏэту, шынагъуэншагъэм и лабораторие купсэри и гъусэу Хьэбэз отделым и ГАИ къулыкъум къуажэм дэт япэрей курыт еджапӏэм ӏуэху пщхьэпэр щрагъэкӏуэкӏащ. Нэхъ убгъуауэ а ӏуэхугъуэм тщигъэгъуэзэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Хьэбэз еджапӏэм и пщӏантӏэм ди нэгум къыщӏэувар дымыгъэщӏагъуэу хъуакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ къэтлъэгъуар шофёрхэр зыдрагъаджэ щӏыпӏэ гуэр фӏэкӏа пщӏэтэкъым. Еджапӏэ пщӏантӏэкур зэхэлыдыкӏт теплъэгъуэ зэмыфэгъухэр иӏэу, пластмассэм къыхэщӏыкӏа ӏэрыкӏхэмкӏэ гъуэгу зэблэкӏыпӏэхэр къыгъэщхьэхукӏауэ, светофор пэлъытэхэри зэмыфэгъуу лажьэрт, гъуэгу зэпрыкӏыпӏэхэм кусэ теплъэр яӏэт, куэдт гъуэгу дамыгъэхэри. Ахэри лъакъуэрыгъажэ зэхуэмыдэхэри зэгъэбыдылӏар шынагъуэншагъэм и лабораторие фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ маршынэрат, ар зэпхар Ечэнщыхьэр дэт колледжырат, абдеж щыегъэджакӏуэщ Кирейтов Валерий. К большому сожалению, 50% гибнет детей из-за того, что не используют ремни безопасности и удерживающие средства транспорта, будучи пассажирами. Ди жагъуэ зэрыхъущи, адэхэм щхьэ емыгъэгугъуныгъэ къызыхагъахуэр, сабийхэм и шынагъуэншагъэр ӏэщӏыб ящӏурэ. Нобэ руль зыӏыгъ куэдым я сабийхэр я куэщӏ ирагъэтӏысхьэу долъагъур, ар мыхъумыщӏэ дыдэщ. Бгырыпхыр ибдзэн хуеймэ, ар фӏэкӏ имыӏэу бгъэзэщӏэн хуейщ. Апхуэдэщ шынагъуэншагъэм и шэтиуэм сабийр зэрисын хуейр, жеӏэр егъэджакӏуэ гумызагъэм. Хьэбэз ГАИ-м и лэжьакӏуэ Муратков Мурат занщӏэу абы къыдожьури жеӏэр, ди районым и гъуэгухэм къыщыхъуа маршынэ зэжьэхэуитӏым сабийхэм фэбжь зэхуэмыдэхэр къыщылъысащ. Щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэри сабийхэр ипхыхьауэ зэримысаращ, жеӏэр полицэм и майорым. Ауэ а ӏуэху нэхъыщхьэхэм хыдобжэр лъакъуэрыгъажэмрэ иджы щӏэуэ къежьа самокат жыхуаӏэ псынщӏэрыжэхэмрэ. Абыхэм уатеджалэу узэтримыудын щхьэкӏэ ӏэфракӏэхэр, лъэгуажьэхэр зэрахъумэ фэ текъуэхэр зыдохьэлӏэр. Ауэрэ утыкум и курыкупщэм щызэхэгъэува гъуэгу зэблэкӏыпӏэм деж лъакъуэрыгъажэм тесхэр зэрызэпрыкӏын хуейр къагъэнаӏуэр, светофор иӏэми имыӏэми, дауэрэ узэпрыкӏын хуей, жери мэупщӏэр инспекторыр. Какое надо принять решение, чтобы пересечь проезжую часть? Кто мне может ответить? Если сидите на велике. Правильно. Спешиться с велосипеда. Точно так же. Посмотреть налево, посмотреть направо, убедиться, что нету транспортного средства. И перейти. Итӏани егъэджакӏуэхэм къагъэнаӏуэр зэпрыкӏыпӏэм деж хуэшэмэджыпэу узэпрыкӏ е узэпрыж зэрымыхъунур, зекӏуапӏэу уиӏэн хуейр зэпрыкӏыпӏэ кусэращ, жаӏэр нэхъыжьыфӏхэм къытрагъэзэжурэ. Еханэ классым сраруководителщ. Нобэ хурагъэсащ, хурагъэджащ гъуэгум тыншу зэрызэпрыкӏыныр, я дейхэм хъумауэ зэрекӏуэлӏэжынум цӏыкӏухэр. Сабийхэм яфӏэгъэщӏэгъуэнщ мыпхуэдэ сыхьэтхэр къытхуеблагъэу щрагъэкӏуэкӏкӏэ. Яфӏэгъэщӏэгъуэну жэуапхэри ират, яфӏэгъэщӏэгъуэну жаӏэхэми йодэӏу. Мы урокым дэ ӏэджи сэ къэсцӏыхуа, ауэ джыри все равно зыгуэрэхэр къыкъуэкӏын, тэрэзу зыгуэрэхэр ямыщӏу, ауэ в любом случае усакъын хуей, внимательно ущытын хуей, дэнэ ущымыӏэми. Лъэсыр здызэпрыкӏымрэ светофорхэр зэрылажьэмрэ мис а зэхэщӏыкӏыныгъэр тэрэзу къыбгурыӏуа? Мис Сэ къызгурыӏуа, светофорым дэ зеленыр хэмыгъэнауэ блэж хъунукъым. А светофор здэщымыӏэм обязательно зыплъыхьын хуей, машинэ гуэр къыкъуэцӏэфту зыгуэрэ къыпщыщӏынкӏи мэхъу. Апхуэдэ урокхэр нэхъыбэрэ екӏуэкӏыну сыхуей. Полезнэщи, сабийми нэхъ зыхишэнэщи, авариехэри, происшествиехэри нэхъ мащӏэ хъуну. Ди нэгу щӏэкӏа егъэджэгъуэ сыхьэтым стӏолыщхьэм тещӏыхьа макетым сабийхэр хуэнэгуейуэ бгъэдэтащ упщӏэ къратхэм жэуапхэр ирату. Абдежым нэхъыщхьэу щызэхагъэкӏт зэблэкӏыпӏэхэм автобусхэмрэ маршынэ псынщӏэ цӏыкӏухэмрэ зэрызэблэкӏын хуеймкӏэ гъуэгу хабзэм и мардэхэр. Что за знак? Перекресток. Дальше. Есть поворот на... Нет. Перекресток неравнозначных дорог. Абы къыдэкӏуэу къалэ кӏуэцӏым ущызекӏуэныр гугъу зэрыхъури къагъэнэӏуащ, апхуэдэ къабзэу гъуэгущхьэ дамыгъэхэми къарыкӏхэри къыжаӏащ. Шынагъуэншагъэм и лабораторэ маршынэм и гъусэу къеблэгъахэм ящыщт Ечэнщыхьэр колледжым щеджэ Тхьэкъуахъуэ Мурат. Дыгъуас нэхъыпэ Куэшхьэблэ дыщыӏа, абдей Эркен-Шахар дей нэгъуейхэри къокӏуэри абыхэми ядогъэлъагъу. Цӏапӏэу яфӏэинтереснэу къыдодэӏухэ, ялъагъухэ. Гъуэгу хабзэхэр ядгъэцӏыхуну сабийхэр нобэ дыкъэкӏуащи, сабийхэр къыдэдэӏуащ. Ар къыддэхъуауэ добжыр. Макетыр тфӏэгъэщӏэгъуэну знакхэм деплъа, зэдгъэщӏа, едгъэса машинэхэр щыкӏуэн хуейр, сабийхэр зэрыпрыкӏын хуейр, машинэм безопаснэу зэрисын хуейр. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум. Иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж уэшх къешхынущ, жьыр къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метритху метрийм нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ и деж махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситху хуабэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Радость бывает разной, но повод для нее один. Скидки до 80% в 585 золотой. 585 золотой. Дарите эмоции. Хирургия катаракты и глаукомы. Офтальма. Телефон в Ставрополе 33 33 22. Ангажемент. И ваш диван всегда будет чистым. Последствия праздничных ужинов, пролитые соки и кофе, следы шоколада и все нипочем. В апреле легко чистящиеся диваны в ткани Rolex со скидкой 30%. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Хирургия катаракты и глаукомы. Офтальма. Телефон в Ставрополе 33 33 22. Радость бывает разной, но повод для нее один. Скидки до 80% в 585 золотой. 585 золотой. Дарите эмоции. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социалдык маанилүүлүгү болгон мекандардын курулушу башталачак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рыҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Гъащӏэр ипэкӏэ зэрыкӏуатэм, фӏы и лъэныкъуэкӏэ зэрихъуэжым и нэщэнэу псом хуэмыдэу къуажэкухэм къыпхуэмыцӏыхужыну захъуэжащ. Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэу Хьэбэз районым кӏуэцӏрыкӏ урам нэхъыщхьэм уэздыгъэ зыфӏэдза пкъохэр къуажэхэм и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэс псоми яфӏэлъщ. Асфальт щӏэрыпс ятелъщ лъэсырызекӏуэ гъуэгухэм. Зэхъуэкӏыныгъэ зыхуэныкъуэ къулыкъущӏапӏэхэми зэрахузэфӏэкӏкӏэ йолъэщ. Ботэщей къуажэкум ущрикӏуэкӏэ гур хегъахъуэ хужаӏэ мыбдеж блэжхэми къуажэм щыпсэухэми. Псори зи фӏыщӏэр мыбдеж къыщыхъуа зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэращ. Школ жыпӏэми, сабий ӏыгъыпӏэ жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми. Иужьрей зэманым нэсауэ. Ди урамхэм йолэжь. Мес нэгъабэ ди мэжджытымкӏэ кӏуэр апхуэдэу ягъэпса. Модкӏэ къуажапщэм къуажэкӏэ урамыр ягъэпса. Мо ди къуажэбгъум урам ягъэпса. Хуабжьу лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏ. Къуажэкум къилыдыкӏыу итщ спорткомплексыр, еджапӏэм и хъуреягъращи, къалэ паркхэм ещхьу псей жыг цӏыкӏухэр къегъэувэкӏауэ гур хэзыгъахъуэ пщӏантӏэу зэлъыӏухащ. Городым ещхь дахэ дыдэу ящӏа псори. Комплексыр ягъэува мыбдежым школхэр ремонт ящӏауэ дахэ дыдэ псори ящӏа. Ди школыр япэм зэрыщытамрэ джысту зэрыщытымрэ зэбгъэлъытэмэ джысту нэхъыфӏ хъуа. Деджэнуми, спорткӏэ заниматься тщӏынуми лъэкӏыныгъэ ӏэджи тхузэфӏэкӏыу дыхъуащ. Къуажэм медпункт тэрэз зимыӏэурэ екӏуэкӏти, куэд мыщӏауэ мы къуажэм къыдэуващ иджырей медицинэ ӏэмалхэр къыздагъэсэбэп фельдшерскэ-акушерскэ пунктри. Абы къинэмыщӏауэ иджыри къулыкъущӏапӏэ зэхуэмыдэхэр щащӏыну я мурадщ хыхьэхэкӏым хэт Ботэщей къыдэкӏа щӏалэхэм. Иджы мис иджы кърахьэжьа, ари куэд и уасэ дэ ди къуажэм димыӏэр дом культуры жыхуэтӏэрати, Ари ящӏыну, библиотекэ зыпӏэми сытыпӏэми хэтынуи. Ар куэд и уасэ. Мы флъагъу объекту хъуар йолэжьхэр, ныкъуэщӏхэр, сыт щыгъуи бригадэхэр щыӏэу йолэжьхэр. Мис мы ди щӏыбкӏэ иджыпсту фолъагъур, заборыр ныкъуэщӏ, адэкӏэ щӏыгухэр гъэтэрэзакъым. Щӏыгухэр щагъэтэрэзыр вообще асфальти сыти щытралъхьэжыр псори ящӏыну ящӏа иужь. Опорэхэр хатӏауэ адэ дэкӏыу, куэбжэ плъагъум нэгъунэ ягъэбыдэну, заборхэр дахэу зэхуэдэу. Мы ящӏым пэмыщӏу сабийхэр здэджэгунскэ детская площадкэ къыхахыу ящӏын я гугъэ. Мыбдежым узэплъэкӏмэ, мы ижьырабгъу лъэныкъуэмкӏэ а флъагъу зданиешхуэхэр ахэр Олег кондитерская фабрикэ ищӏа. Аргуным. Просто и цӏэр ӏуащи, Олег жыпӏэми яцӏыху. Унагъуэцӏэ домыщӏыгъуи ара, просто Олег щӏыцӏэр. Ар кондитерская фабрикэ, адэкӏэ уӏэбэмэ, Къардэн Мурат и организацие щытщ, цӏыхухэр игъэлажьэу абдежми, цӏыху гуэрхэр еубыд. Куэбжэ занщӏэу адэ и кӏэм нэс узыӏуплъэм, Теплицэ ящӏ Борэныкъуэ Рустам Инус и къуэм щӏалэ гуэрхэр и гъусэу теплицэшхуэ дащӏыхь. Цӏыхухэм дылэжьэн жаӏэмэ, и пэжыпӏэр жыпӏэмэ, лэжьапӏэ бгъуэтыну. Мы Олег сэ щыту зэхэсхыу унафэ ищӏауэ щыта. Мыбы дыухмэ, лэжьапӏэ къэфщтэнухэр япэ Ботэщей, тӏанэ Куэшхьэблэ, фымыгъуэтмэ адэкӏэ фыӏэбурэ фщӏыну, жери. Уэрамхэм я гугъу пщӏымэ, щӏыуэпс гъуэзыр унагъуэхэм зэраӏэрыхьэ бжьамийхэм ящӏэса гъущӏ пкъоужьхэр хатхъыжри, ахэм я пӏэкӏэ щӏэуэ хасэжри, лэчкӏэ ялэжащ. Аращ атӏэ гъащӏэм щӏэуэ къыхыхьэхэм удэгъуэгурыкӏуэфмэ, технологие ӏэмалыщӏэхэр къэбгъэсэбэпыфмэ, къуажэдэсым и гъащӏэри я нэхъ къалэшхуэм дэсым ейм и гъунэгъу мэхъу. Псынщӏэрылажьэ интернеткӏэ еджапӏэу хъуар къызэгъэпэщыным теухуа унафэм и гугъу щищӏащ къэралым и лӏыщхьэ Путин иужьрейуэ иригъэкӏуэкӏа пресс конференц иным дежи угугъэ хъунущ щӏэныгъэ зэгъэгъуэтынымкӏэ ар куэдкӏэ щхьэпэ зэрыхъунур. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нобэ муслъымэн псоми ди нэщӏ мазэм щӏидзащ. Нэхущым къыщегъэжьауэ ахъшэм хъуху ерыскъы пӏумыхуэу епхьэкӏын хуейуэ аращ зэрыщытыр. Рэмэзан мазэр мазэу щыӏэм я нэхъ лъапӏэщ, Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуа Мухьэмэд бегъымбарым жиӏащ, Псэ къабзэкӏэ Тхьэм папщӏэ Рэмэзан мазэр къэзынэщӏым ипэкӏэ ӏэщӏэщӏа гуэныхьхэр къыхуэгъунущ. Илъэсым зэ къытхуэкӏуэ Рэмэзан мазэмкӏэ Алыхьыр къытхуэупсащ, сыту жыпӏэмэ, гуэныхьыр къыщытхуагъэгъу, лъэӏур къабыл щыхъу мазэщ ар. Нэщӏ мазэм къыпэкӏуэ фӏыгъуэ псори къызыгурыӏуэ цӏыхур хущӏокъу нэхъыбэрэ псапэ зэрилэжьыным. Абы зэхещӏэ тхьэмыщкӏэхэм, къулейсызхэм ягъэвыр зыхуэдизыр, зэрызыщӏигъэкъуэнми хущӏокъур. Мэжэщӏалӏэхэм гулъытэ яхуещӏ. Нэщӏ исар хэбгъэщхьэжыныр псапэшхуэщ. Нэщӏ мазэм и батырыр птынри къалэн пажэхэм ящыщщ. Аращи, Алыхьталэм муслъымэн псоми Рэмэзан мазэр угъурлыгъэкӏэ езыхын дищӏхэ. Узыншагъэр хъумэнымкӏэ дунейпсо организацэр къызэрагъэпэщауэ щытащ 1791 илъэсым, апрелым и блы махуэм. Абы и щӏыхькӏэ 1790 гъэ лъандэрэ илъэс къэси узыншагъэм и къэралыбэ махуэр щагъэлъапӏэр цӏыхуу дуней псом тету хъуам. Абы теухуа зэхыхьэ, зэпеуэ щекӏуэкӏащ Хьэбэз районым и дежи. Ахэм ящыщ зыт ныбжьыщӏэхэр зыхэта республикэм и волейбол ехьэехуэр. Зэпеуэныгъэр зэрекӏуэкӏам теухуа сюжетыр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Спортым гимн хуэхъуа уэрэд цӏэрыӏуэр къеуэу Къэрэшей-Шэрджэсым и район зэхуэмыдэхэм къарыкӏа командэхэр кърашэ. Зым и ужьым зыр иту къыщӏыхьа спортсмен ныбжьыщӏэхэр джэгупӏэм щӏэз мэхъу. Усть-Жэгуэтэ, Прикубан, Абазэ, Зеничук районхэм, Черкесск къалэ къикӏа пщащэ, щӏалэ командэхэр къеувэкӏащи, ахэм я пащхьэ къыщопсалъэ къызэгъэпэщакӏуэхэмрэ волейболым и ветеранхэмрэ. Мы вид спортыр апхуэдэу зэрыдахэр едгъэлъэгъуну тхуейуэ Хьэбэз къэтхьа хъуа. Ди щӏалэгъуалэр урамым темыту спортзалым хуэхъуу къыщӏэтшу ди къалэн нэхъыщхьэ. Мис мы зэпеуэныгъэхэр къыщӏэтшэр ара. Щӏалэгъуалэр а спортым хедгъэубыдэну тхуейщ ара. Нобэ цӏыхур куэд район зэхуэмыдэхэми къарыкӏа. Ятекӏуэну пӏэрэ ди районым? Текӏуэну ди щӏалэри, хъыджэбз бзылъхугъэхэри хуабжьу къару яӏэ. Соревнование куэдми къажыхьа. Опытыфӏи яӏэщ. Хуабжьу уи напэ трахынэкъым. Бзаджэхэщ, къару ящӏэтщ, тренировки ящӏащ. Дащогугъщ. Псоми и гугъу ящӏа джэгукӏэ лӏэужьыгъуэ гъэщӏэгъуэныщэм полуфиналхэм къыкӏуэцӏрыкӏахэм я джэгугъэхэр яублащ куэд темыкӏыу. Финалым кӏуэн папщӏэ зэдэджэгуат Жэгуэтэ Хьэбэз район командитӏри, зэрытемыгъакӏуэурэ и кӏэм нэсат ахэр, апхуэдизымкӏэ джэгукӏэфӏ къагъэлъагъуэрти. Ауэ икӏэм-икӏэжым Хьэбэз щӏалэщӏэхэм финалым щыджэгуну я насып къыщихьым, гупсэхуу шэджагъуашхэ кӏуащ. Илъэситӏ хъуауэ заниматься сощӏ, сигу ирохьыпэ, волейбол нэхъыфӏ щымыӏэу жызоӏэ. Щӏыпӏэ ущыджэгуа, щӏыпӏэ укӏуа? Выступать дыщӏащ СКФО-м, Георгиевск дей, Кисловодск дей. Хамэ щӏыпӏэ ӏэджэми дыщыӏащ. Еджапӏэ сыздэкӏуэнур военнэ академие, волейболми выступать сщӏыну зызогъэхьэзыр адэкӏэ. Си шыпхъумрэ си къуэшымрэ зэрыджэгумрэ срагъаплъэу щыцӏыкӏухэм сыкъагъакӏуэти, сэри интересно хъуат абы итыр. Си дахэт, сехъуэпсауэ сэри сыкъэкӏуэн щӏэздзауэ, и с тех пор сыхэс. Зайцев, Михайлов, Мусэрский, Ижин, Шидэ, Волков, Вольвич. Ауэ сытеухуахэр соцӏыху. Уигу ирохь зэрыджэгур, ара? ӏуэхум къыдэкӏуэу жыпӏэмэ, адыгагъэ ирахащ къекӏуэлӏа псоми. Адыгэ жьэгум зэрыщыхабзэу, Хьэбэз щӏалэ Кхъуэхъу Руслан и фӏыщӏэкӏэ хьэщӏэ ӏэнэ къыхузэтрагъэуващ зэпеуэм хэтахэм. Джэгугъуэхэмкӏэ къэбгъэзэжмэ, ещанэ увыпӏэм папщӏэ зэрытемыгъакӏуэу хэгъэнауэ джэгуат Прикубан районым къикӏа пщащэхэмрэ Абазэ районым и Инжыдж Джыгун командэмрэ. Езым я районми республикэми ехъулӏэныгъэ щаӏэу джэгу Прикубан хъыджэбзхэм зэрыжаӏэу къыхатхъащ текӏуэныгъэр. Кавказскэ поселкэм и деж ахэм ядэлажьэ тренер Денгуб Надеждэ зэрыжиӏэмкӏэ, щӏымахуи гъэмахуи зызыгъасэ я спортсменкэхэм ещанэ увыпӏэми щыгуфӏыкӏащ, мыбы къэкӏуа командэхэр зэрылъэщыр ӏуэхум къыхэплъытэмэ. Это зрелищный самый вид спорта, массовый. Волейбол джэгукӏэ гъэщӏэгъуэныщэр цӏыхум куэду яхыхьэн хуейуэ къызолъытэ. Жагъуэ зэрыхъущи, хъыбарыбэ ӏэмалхэм дызэрыхуейуэ къагъэлъагъуэркъым мы цӏыхум фӏы дыдэу ялъагъу джэгукӏэ дахащэр. Мы джэгукӏэм хэтри еплъри хуабжьу дэзыхьэхщ, аращ ар фӏыуэ зылъагъухэр куэд дыдэу дэнэ щӏыпӏи щӏыщыӏэр. Волейболым дихьэх купсэ яхурехъу дэтхэнэ ныбжьыщӏэми я зыгъэсапӏэхэмрэ джэгупӏэхэмрэ. Абыкӏэ гугъэ уегъэщӏ текӏуэныгъэр зыӏэщӏахахэми дяпэкӏи нэхъри нэхъыфӏыжу джэгуу зрагъэсэну зэрыхуейр къыжаӏэу зэрызэбгрыкӏыжам. Япэ увыпӏэхэр яхьащ Черкесск къикӏа щӏалэ командэмрэ Зеленчук районым и хъыджэбз гупымрэ. Хьэбэз районым и командитӏми къахьар етӏуанэ увыпӏэращ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.